Acha nang tini rok mani bo ye tala ri lai mi. Chini bo ha rabar kaimo, rabar tai phai paiye jaga la pai school tang hiya mi. Mti ma school bo? Ekalobo. Ekalobo Model Residential School. Korbuk. Korbuk. Ekhe nang tini ro tala rimo le mani bo ye mane karon le mani. Chakri sai mi chukhe. Khe jaga khe mari mi chakri khe maya tomi. Chakri khe maya, jaga khe mari hai khe chakri sai jago chukho. Khe nang tini ro le je achok laimo. Bono koktwma hai khe ba khupo hini mchumi. SDM, MLA song, SDPO song no khupo hini chu. Hingke swkang je nang jaga lamo ba jaga rimo, chakri le rinai hi samo de tong brang le? Chakri le moha pha saya. Hingke tini bo nang ro je achok laimo ba tala riye tong laimo, bwsa rok balo hala, koita ni si koita jora? 10ta baja. Hingke nang ro tong laimo, keha su je toro administration rok ni brouh rok le phai de nai phai ha? Keha phaiya ko, darkar keha chuk phaiya. Ni mung le kma? Rani Bala Reang. Nang tini kmani bo ro ma achok lai mi sisa sakna rwdi. Chakri manai. Chakri o jaga la slai chakri. Sbo rok la nan jaga no? Sorkar. Kmani bo ye lami? School tangnai. Ma school bo mtwi jaga ni school? Ekalobbo Residential School. Bo Korbuk ni? Korbuk no. Korbuk chaya ulo unnoti wngnai omole. Hingke ta je jaga lai ye nuk rok building rok tang pai school rok khul paimo yago nang no chakri riya himde. Chakri riya. Khe na? Miya khe montri sano thango chakri rinai. Miya khe bo udbodhon ni somoy. Twi ma montri abo? Bo Bikash Debbarma. Hingke tao le tao khe chakri riya hin tongmi. Tale beng se mai pai tha. Tin jona beng mai ha. Bo jaga bagra sat jona ni sio kunui mai ha. Tere panch jona baki tongkho. Thik ase. Chakri de nimo chakri ta riya. Chakri pho mahabo riya. Je chini jaga sompoti mo songtha, khe saphio, nong bo jaga rikhe, nong elaka bo nong ni chungnai. Ta bo nong chungnai tho no chungbo jaga riha. Ta bo kuno chungno chakri takri khe abo de riya. Khe te kya kok, te kya kok sung chumo, nang je ro akhe achok laiye, tala riye achok laiye tongmo. Akhe tongmoni yago bo nono chakri riya khe bwskangni sao trek ma khe nai wansukma. Chakri mai ha chwngno juksa achuk ma sa bole. Tre tala khulok siya. Khulok ya ma khulok bini hor bai salba tongma si. Ni mung le kma? Bikorno Riya. সমস্যা কি, ল্যান্ড ওনার যেটা কইছে, ল্যান্ড ওনারে মানে আমরা চিনি না, স্টাফ রুম লক করছে, আবার এটা একাডেমিক লক, আবার মাস্টার লক করছে। কয়টার সময় স্যার লক করছে স্কুল? 8টার পরে, 8টা, 8:15, 10:15। তাদের কি দাবি? তারা কেন লক করছে? কইছে মানে এটা মানে চাকরি লাগে, ল্যান্ড দিছে, মানে চাকরি পাইবে বলে। কিন্তু তাদেরকে, তাদের সেই যে ডিমান্ডটা তারা করতেছে, ওই ডিমান্ডটা কি আপনার দ্বারা ফুলফিল করা সম্ভব? না, এটা পসিবল না। আর এগুলি চাকরিও না, অ্যাকচুয়ালি ডেইলি ওয়েজে কাজ করে, কাজ করলে পয়সা পায়, হাজিরার মতো। একদিন আজকে এক করলো, পয়সা পাইলো, কালকে করলো, পয়সা পাইলো। পয়সা মানে কাজ না করলে পয়সা পাই না। এখন কিছু ডকুমেন্ট এগুলি আমরা ডিপার্টমেন্ট থেকে কিছু চাকরির ব্যবস্থা নাই। কাজের জন্য মানে ইমার্জেন্সি মানুষ নেওয়া যায়। এখন তারা যে আজকে ব্লক করছে, আপনাদের তালা দিছে, এতে আপনাদের সমস্যা কি হইতেছে স্কুল পরিচালনা করতে? কিন্তু সমস্যা হইব এখন, মানে হইব, আমরা নর্মাল হয়েছে না, ক্লাস টাস বন্ধ হয়ে গেছে, টিচার বন্ধ হয়ে গেছে, এই সমস্যাটা হইব। এখন তো টিচারের লক খুলে দিছে, আপনি কি স্কুল চালাইতে পারবেন স্মুথলি না সমস্যা হইব? স্মুথলি তো হইব না, এটা মেসটাও লক আছে তো, বাচ্চাগুলো খাইতে লাগবে। মেসও লক আছে। আপনি বিষয়টা জানাইছেন ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ? সবাই। ডাইরেক্টর জানাইছেন ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার? আমার ম্যাডাম আছে, ম্যাডামরে জানে, ম্যাডামে জানে। আচ্ছা, আচ্ছা। কল করছিল। ডিস্ট্রিক্টের madam, joint director, joint director? Joint director, tribal welfare department. হ্যাঁ। কি বলেছে সুমিতা ম্যাডাম, কি বলেছে? ম্যাডামে কইছে যে আমি কথা কই আছি madam, higher authority. সে জানাই দুই তিনবার কল করবো। স্যার, আপনার নামটা? হরিশ কলিতা। প্রিন্সিপাল তো? প্রিন্সিপাল।